Kami memberikan kesyukuran, kemuliaan dan pujian abadi kepada Tuhan Elohim, Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, atas bimbingan agar kami dapat mengadakan acara peringatan Hari Ibu Bapa Surgawi ini pada hari ini. Sempena sambutan Hari Ibu Bapa Surgawi, marilah kita mempelajari firman Tuhan di bawah khutbah bertajuk Kampung Halaman yang Abadi, Ibu. Apabila Bapa Surgawi datang ke bumi ini, dia menempuh jalan penginjilan selama 37 tahun. Untuk mencari semua anaknya yang hilang, dia mendedahkan Ibu Surgawi kepada kita sebelum dia pergi. Dia mengajar kita, Elisa mengikut Elia, Yosua mengikut Musa, Petrus mengikut Yesus, dan aku mengikut Ibu. Seperti mana aku telah memberikan teladan kepada kamu, kamu juga harus belajar daripada teladan ini dan mengamalkannya. Untuk memberitahu bahwa kita akan menerima banyak berkat apabila kita baik-baik mendengar firman Ibu Surgawi, Bapa juga meninggalkan pepatah yang mudah difahami oleh orang Korea. Jika kamu mendengar firman Ibu, kamu akan menerima kek beras walaupun semasa tidur. Hari ini, mari kita ambil masa untuk menjunjung kehendak Bapa Surgawi dan merenungkan sekali lagi kasih Ibu semasa mempelajari ajaran firman Tuhan bersama-sama. Di perkampungan global yang kita tinggal ada banyak peristiwa yang tidak sering berlaku dan luar biasa, perkara yang jarang kita temui dalam kehidupan harian. Antaranya, mari kita pikirkan kehidupan ikan salmon. Ikan salmon amat dikenali sebagai makhluk yang kembali ke tempat kelahiran, mempertaruhkan nyawa dan berjuang untuk pulang ke tanah air. Selepas ikan salmon menetas dari telur dan menjadi anak ikan kecil, ia keluar ke laut. Ia hidup di dalam laut selama kira-kira 3 hingga 5 tahun atau lebih lama lagi, bergantung pada spesies sebelum ia akhirnya kembali ke tanah air. Apabila ikan salmon kembali ke tanah air, ia dibimbing oleh sejenis bahan magnet yang dipanggil magnetit, yang diletakkan oleh Tuhan di dalam ikan-ikan ini. Melalui proses ini, mereka menetapkan hala tuju. Sebaik sahaja mereka tiba di sungai asal dekat laut, mereka mengaktifkan deria bau yang kuat sebagai navigasi untuk sepanjang perjalanan pulang ke tempat kelahiran. Namun jika badan ikan salmon yang telah menyesuaikan diri dengan air laut memasuki sungai, ia pasti mengalami kesakitan fisikal yang besar dalam proses itu. Tambahan pula, dalam proses itu, sistem pencernaan mereka rosak teruk. Mereka ada banyak masalah buah pinggang dan perubahan ketara dalam insang. Jadi apabila ikan salmon beralih dari air laut ke air tawar, mereka berhenti makan. Dari saat mereka memasuki sungai, mereka berenang tanpa makan apa-apa sampai mereka tiba di tanah air. Dalam perjalanan, jika mereka bertemu dengan beruang, mereka akan ditangkap dan dimakan atau menjadi mangsa binatang liar yang lain. Hanya ikan salmon yang menahan dan mengatasi semua bahaya itu akhirnya dapat kembali ke tempat kelahiran untuk melahirkan telur generasi seterusnya. Kemudian, mereka memberikan badan sendiri sebagai makanan untuk keturunan dan menamatkan kehidupan mereka. Apabila kita memerhatikan naluri ikan salmon, yang walau menahan kesakitan fisikal yang luar biasa pun masih berjuang untuk pulang ke kampung halaman, kita dapat faham bahawa semasa kita cuba kembali ke tanah air rohani, yaitu syurga, untuk mencari Bapa dan Ibu Surgawi, badan kita di dunia dosa ini mengalami perubahan untuk menyesuaikan diri dengan syurga. Dalam proses itu, ada penderitaan yang besar sama seperti ikan salmon. Apabila saya melihat kitaran hidup ikan salmon, saya teringat akan buku Wahyu bab 4 yang tertulis bahawa Tuhan tidak menciptakan apa-apa tanpa tujuan.
saya berasa bahwa Tuhan sedang memberi kita satu ajaran yang penting melalui ciri-ciri ikan salmon. Selepas hidup kita di dunia dosa ini, kita juga bekerja keras di bumi ini untuk kembali ke kampung halaman rohani kita yang hilang. Dalam proses itu, kita tidak dapat pulang ke tanah air jika kita tidak meninggalkan perkara-perkara di bumi yang pernah kita suka, sifat berdosa dan semua tabiat buruk, serta gaya hidup yang telah kita pelajari di dunia ini. Sama seperti ikan salmon dapat pulang ke tempat kelahiran, hanya dengan mengatasi kesakitan besar untuk menyesuaikan diri dari air laut ke air tawar. Kita juga tidak dapat kembali ke kampung halaman surgawi yang abadi, yang Bapa dan Ibu surgawi tinggal, jika kita tidak meninggalkan semua yang duniawi dan salah yang kita pelajari dalam kehidupan ini. Adakah Tuhan ingin memberi kita ajaran yang dalam ini melalui kitaran hidup ikan salmon? Memandangkan tertulis bahwa tiada apa dicipta tanpa tujuan, saya berpikir, kita pasti ada banyak perkara penting untuk dipelajari daripada kehidupan ikan salmon. Marilah kita membandingkan kehidupan anak-anak Sion dengan perjalanan ikan salmon. Ikan salmon hidup di dalam laut. Untuk pulang ke tempat kelahiran di sungai air tawar, sistem pencernaannya merosot. Sejak itu, ia harus lapar dan berjuang, bermati-matian untuk pulang ke tanah air. Begitu juga semua ahli keluarga Sion kita di seluruh dunia, merindui Bapa dan Ibu surgawi, berazam teguh untuk kembali ke rumah abadi kita, yaitu surga. Sama seperti ikan salmon, kita mesti buang semua tabiat jahat, perkataan yang berdosa, kesalahan dan minda rosak yang telah kita pelajari di dunia. Sekarang kita bersungguh-sungguh maju ke arah surga yang abadi. Tetap setia pada ajaran dan pelajaran yang diberikan oleh Bapa dan Ibu surgawi di Sion. Mengikut ketetapan, peraturan dan hukum Tuhan. Walaupun manusia di dunia tidak berbuat demikian. Jadi hari ini, melalui beberapa petikan Alkitab, mari kita cari persamaan antara perjalanan ikan salmon untuk mencari tanah air dengan perjalanan kita untuk mencari kampung halaman abadi roh kita, yaitu Ibu surgawi. Mari kita lihat buku Wahyu bab 22. Wahyu bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, dengan kata lain, Bapa dan Ibu surgawi berkata, marilah, dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah, dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang, dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Tuhan, yaitu Bapa dan Ibu surgawi, telah memanggil kita untuk datang dan menetapkan destinasi yang jelas bagi kita, surga abadi yang sedang kita tujui. Bukannya mudah untuk mengubah badan dan minda kita yang dulu tenggelam dalam keseronokan dan hiburan dunia, menurut ajaran Bapa dan Ibu surgawi. Namun, bukankah tanah air abadi kita tempat yang dikhaskan untuk orang yang bertahan dan mengatasi proses itu? Dari kampung halaman itu, Bapa dan Ibu surgawi memanggil kita dengan berkata, marilah. Dalam proses untuk pergi ke tempat yang mereka panggil, hidup kita mesti berubah menjadi hidup baharu. Kita harus mengubah kehidupan duniawi kita kepada kehidupan rohani, bukan? Ini ialah prinsip yang sama dengan ikan salmon yang menyesuaikan badannya daripada air laut kepada air tawar. Untuk demikian, Alkitab mengajar kita jalannya. Mari kita buka buku Roma bab 12.
Roma bab 12 ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Apakah yang harus kita lakukan? Kita harus berubah. Badan, minda, gaya hidup dan tabiat duniawi kita telah dibentuk oleh masa kita di dunia. Jika kita berpegang pada semua perkara ini, kita tidak dapat kembali ke tanah air rohani kita. Semua ini mesti ada perubahan. Alkitab memberitahu kita apa yang sama. Berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Tuhan, apa yang baik, yang berkenan kepada Tuhan, dan yang sempurna. Kita mesti menyesuaikan diri dengan cara hidup baharu ini. Apabila ikan salmon kembali ke tempat kelahiran, sistem pencernaan mereka rosak sepenuhnya. Walaupun proses ini menyakitkan, mereka tidak makan apa-apa, dan hanya bergantung pada tenaga yang mereka kumpulkan di dalam laut untuk bersungguh-sungguh pergi ke tanah air. Kita juga. Bukankah kita amat perlu mengubah kehidupan yang kita jalani di dunia kepada kehidupan di Sion yang diinginkan, diharapkan, dan dikenan oleh Bapa dan Ibu? Semuanya harus berubah, dan perubahan diperlukan. Mari kita lihat buku Yesaya bab 13 ayat 4. Dalam bab 13 ayat 4 dikatakan, ada suara keramaian di atas gunung-gunung, seperti suara kumpulan orang yang besar jumlahnya. Suara kegaduhan dari kerajaan-kerajaan, dari bangsa-bangsa yang berkumpul. Tuhan semesta alam sedang memeriksa pasukan perang. Tuhan sedang memeriksa pasukan perang. Adakah askar itu mempunyai badan yang cukup kuat untuk mengalahkan musuh? Adakah dia mempunyai minda yang kuat? Adakah senjatanya disediakan dengan baik? Semua ini dalam senarai pemeriksaan, bukan? Tuhan memeriksa setiap seorang daripada kita untuk melihat sama ada kita benar-benar telah berubah atau tidak. Jadi kita semua mungkin akan mengalami cara pemeriksaan Tuhan dalam kehidupan kita setiap hari mengikut keadaan kita sendiri. Bagi orang yang iman adalah lemah, Tuhan menguji mereka melalui iman. Bagi orang yang tidak ada kebijaksanaan, Tuhan bekerja untuk meningkatkan kebijaksanaan mereka. Kita harus sentiasa ingat dan percaya bahwa Tuhan memeriksa kita, dan kadangkala menguji kita dengan pelbagai cara, membantu kita bertumbuh setiap hari sebagai umat-Nya, dan membimbing kita ke surga kekal. Mari kita buka buku Efesus bab 6. Mari kita lihat buku Efesus bab 6 ayat 10. Akhirnya, hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan, di dalam kekuatan kuasa-Nya. Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Tuhan, supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Kerana perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Sebab itu ambillah seluruh perlengkapan senjata Tuhan, supaya kamu dapat mengadakan perlawanan pada hari yang jahat itu dan tetap berdiri, sesudah kamu menyelesaikan segala sesuatu. Jadi berdirilah tegap, berikat pinggangkan kebenaran dan berbaju zirahkan keadilan. Kakimu berkasutkan kerelaan untuk memberitakan Injil damai sejahtera. Dalam segala keadaan pergunakanlah perisai iman, sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Dan terimalah ketopong keselamatan dan pedang roh, yaitu firman Tuhan. Dalam segala doa dan permohonan, berdoalah setiap waktu di dalam roh, dan berjaga-jagalah di dalam doamu itu, dengan permohonan yang tak putus-putusnya untuk segala orang kudus,
Juga untuk aku, supaya kepadaku, jika aku membuka mulutku, dikaruniakan perkataan yang benar, agar dengan keberanian aku memberitakan rahasia Injil, yang kulayani sebagai utusan yang dipenjarakan. Berdoalah supaya dengan keberanian aku menyatakannya, sebagaimana seharusnya aku berbicara. Tuhan memeriksa sama ada kita dipersenjatai sepenuhnya dengan perlengkapan senjatanya. Betapa sungguh-sungguhnya kita menempuh jalan iman melalui doa, penginjilan dan harapan surga. 천국에 대한 소망을 얼마나 가지고 이 믿음의 길을 걷고 있는지 Dia sentiasa memeriksa keadaan tersebut. Semua jenis orang, rakan sekerja, kenalan, ahli keluarga kita, yang hidup di sekeliling kita. Melihat mereka, pernahkah Anda berpikir, mereka boleh hidup sebegitu, kenapa kita harus sentiasa hidup seperti ini? Dunia yang mereka tinggal adalah berbeza dengan dunia yang kita tinggal. Kampung halaman abadi kita adalah berbeza. Kita adalah seperti ikan salmon. Ikan salmon dulu hidup di air tawar sebelum mereka pergi ke laut. Apabila masanya tiba untuk kembali ke tanah air, mereka tidak dapat memasuki dunia itu dengan badan yang telah sesuai dengan dunia ini. Jadi mereka menahan kesakitan yang melampau, sistem pencernaan, buah pinggang dan badan mereka rosak. Selepas menahan kesukaran yang begitu besar, tempat yang akan kita kembali akhirnya ialah tanah air abadi kita, yaitu surga. Ini juga boleh dilihat sebagai pelukan Ibu Surgawi. Seluruh proses ini amat diperlukan buat kita. Sekarang, kita semua harus menjadi orang yang melihat ke kampung halaman surgawi kita, bukan hanya ke dunia ini. Untuk mendedahkan kebenaran ini pada zaman Roh Kudus, Tuhan Bapa sendiri menulis untuk kita anaknya peraturan emas yang tidak dapat dilupakan. Elisa mengikut Elia, Yosua mengikut Musa, Petrus mengikut Yesus, dan aku mengikut Ibu. Dia berulang kali minta, kemana saja Ibu bimbing kamu, janganlah lupa ajaran dan arahannya. Semua ahli keluarga Sion kita yang dikasihi kini, sedang menjalankan setiap perbuatan baik yang diperintahkan oleh Ibu. Aktiviti pelayanan yang menyelamatkan dunia, kerja sukarela, dan misi penginjilan menurut kehendak Ibu Surgawi. Melalui ini, Sion didirikan di seluruh dunia dari Samaria sampai ke hujung bumi. Injil sedang diberitakan kepada semua bangsa. Bukankah kerja rahmat ini disempurnakan melalui rahmat Tuhan Bapa dan berkat Tuhan Ibu? Di seluruh dunia, masih ada banyak ahli keluarga Sion sedang menunggu untuk mendengar suara Ibu. Haruskah hidup kita seperti ikan salmon yang kekal hidup di dalam laut? Atau haruskah kita menjadi seperti ikan salmon yang pulang ke tanah air mereka? Marilah kita berpikir. Ikan salmon yang hidup di dalam laut tidak boleh hidup selama-lamanya. Itu bukanlah tempat yang kekal. Bukankah sekarang masa ramalan apabila seluruh dunia harus dengar suara Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu yang berseru, marilah, dan kembali kepada Tuhan Ibu, yaitu kampung halaman roh kita. Di dunia rohani, adakah syaitan akan berasa gembira dengan perkara seperti itu? Tidak. Sebab itulah Tuhan telah memberitahu manusia sejak penciptaan bahwa syaitan akan bertindak seperti berikut. Mari kita lihat buku Kejadian bab 3 ayat 15. Buku Kejadian bab 3 ayat 15. Aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini, antara keturunanmu dan keturunannya. Keturunannya akan meremukkan kepalamu, dan engkau akan meremukkan tumitnya. Ini ialah babak apabila Tuhan mengutuk ular yang menggoda Adam dan Hawa. Tuhan berkata, aku akan mengadakan permusuhan antara engkau, maksudnya ular, yaitu si iblis, dan siapa?
antara engkau dan perempuan ini. Perempuan yang disebut di sini ialah Hawa. Menurut buku Kejadian bab 3, Hawa digambarkan sebagai ibu semua yang hidup. Alkitab mendedahkan dan mengajar kita tentang kewujudan ibu surgawi melalui perumpamaan ini. Melihat ayat 15 sekali lagi, Tuhan menjadikan hubungan antara syaitan dengan ibu sebagai musuh abadi. Jadi keturunan yang lain kepada perempuan itu tidak akan sekali-kali berpihak kepada syaitan. Dalam arti kata lain, melalui buku Kejadian bab 3, Tuhan menyadarkan kita bahwa mereka ialah orang yang akan selalu berpihak kepada Tuhan. Merekalah orang yang akan kembali ke tanah air abadi mereka, yaitu syurga. Mereka ialah orang yang berpihak kepada ibu surgawi. Ramalan buku Kejadian bab 3 sedang dilakonkan semula dalam buku Wahyu. Mari kita buka buku Wahyu bab 12. Buku Wahyu bab 12 ayat 17. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain, yang menuruti hukum-hukum Tuhan dan memiliki kesaksian Yesus. Dalam buku Kejadian bab 3 ayat 15, kita melihat ular dan perempuan. Dalam buku Wahyu bab 12, ada naga dan perempuan itu muncul. Bukankah naga yang disebut di sini digambarkan sebagai si ular tua yang disebut iblis atau Satan yang menyesatkan seluruh dunia dalam ayat 9? Si ular tua ialah ular yang di Taman Eden. Sini, apakah hubungan antara ular, yaitu si iblis, dengan ibu? Alkitab selalu menggambarkan mereka sebagai musuh. Ini ialah butir yang sangat penting. Kita dapat yakin bahwa kita yang bersama dengan Ibu Surgawi sentiasa berpihak kepada Tuhan. Dalam buku Kejadian bab 3 ayat 15, Tuhan menunjukkan bahwa perempuan itu dan keturunannya bertentangan dengan ular dan keturunannya. Tuhan menghubungkan ini dengan konflik antara naga dengan perempuan itu dan antara keturunan naga dengan keturunan perempuan. Kalau begitu, apakah ciri-ciri keturunan perempuan itu? Ada tertulis bahwa mereka mematuhi perintah Tuhan dan memegang teguh kesaksian mereka tentang Yesus. Kumpulan ini dalam buku Wahyu bab 12 ayat 17 mematuhi perintah Tuhan. Kini di bumi ini, gereja manakah yang mematuhi perintah hari Sabat dan Paskah? Perintah perayaan dan perintah perjanjian baru. Persatuan Misi Dunia Gereja Tuhan. Bukankah kita yang melayani Ibu Surgawi? Kumpulan inilah yang akhirnya akan kembali ke tanah air abadi mereka yang hilang, yaitu surga. Jadi seluruh kehidupan kita sekarang mesti berubah menjadi kehidupan rohani. Tahun ini, marilah kita berazam untuk memperhalusi pertuturan kita melalui kata-kata kasih Ibu. Marilah kita tukar kata-kata kita agar ia kedengaran seperti umat surga dan anak bapa dan ibu. Jika kita sering menggunakan perkataan kasar pada masa lalu, marilah menukarnya menjadi bahasa malaikat. Minta maaf, tolong maafkan saya. Terima kasih. Saya sayang Anda. Pasti sukar bagi Anda. Semuanya akan berjalan lancar. Melalui ajaran kata-kata kasih Ibu ini, banyak perubahan sudah berlaku di seluruh dunia. Kalian, ini tidak mudah. Bagi suami yang jarang berkata kepada istri, "Kamu telah bekerja keras. Terima kasih. Saya sayang kamu." Adakah senang bagi dia untuk tiba-tiba mengucapkan kata-kata seperti itu dalam satu hari? Namun, apakah yang harus kita buat? Kita mesti berubah. Walaupun kita tidak pernah melakukannya sebelum ini, apakah yang harus kita lakukan mulai sekarang memandangkan ini ialah ajaran Ibu?
Marilah kita, daripada menggaru-garu kepala dan berfikir, aduh, bagaimanakah aku dapat dalam umur ini? Lebih baik cuba sahaja. Dengan mengamalkannya, marilah kita semua menjadi orang yang dapat mengubah gereja, keluarga, tempat kerja, masyarakat, dan perkampungan global kita. Untuk berbuat demikian, sama seperti ikan salmon mesti mengubah badan fizikal mereka untuk pulang dari laut ke sungai asal mereka. Kita juga harus mengubah sifat semula jadi kita sepenuhnya. Mengikuti ajaran dan arahan ibu, kita mesti berbuat demikian walaupun ada bahagian yang sukar dan mencabar. Dengan berbuat demikian, marilah kita semua kembali ke tanah air abadi, yaitu syurga, yang diharapkan oleh Bapa dan Ibu tanpa satu roh yang tertinggal. Mari kita lihat ramalan-ramalan Alkitab tentang ibu kita, masa depan gereja kita, dan masa depan kita sendiri dalam buku Yesaya bab 60. Mari kita buka Yesaya bab 60 ayat 1. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi, dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa. Sini tertulis bahwa suatu keadaan pasti akan timbul apabila syaitan meliputi bumi dengan kegelapan, dan menutupi mata, telinga dan hati semua orang dengan kekelaman. Tetapi terang Tuhan terbit atasmu, dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terangmu, dan raja-raja kepada cahaya yang terbit bagimu. Untuk bangsa-bangsa yang akan datang dan untuk raja-raja kembali, cahaya kemuliaan. Siapakah diperlukan? Cahaya Yerusalem diperlukan. Kebenaran kemuliaan ibu diperlukan. Kita anak Sion tidak boleh berdiam diri, tetapi mesti sentiasa memberitakan perkara ini. Kita mesti beritakan kemuliaan ibu, berkongsi kata-kata kasih ibu, dan beritakan firman kebenaran untuk cari saudara-saudari kita yang hilang. Hanya selepas itu, barulah raja-raja akan melihat cahaya itu dan datang. Bangsa-bangsa akan datang kepada cahaya itu. Ayat 4. Angkatlah mukamu dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Anak-anakmu laki-laki datang dari jauh, dan anak-anakmu perempuan digendong. Tuhan berkata bahwa semua anaknya datang berhimpun kepadanya. Ayat 8. Siapakah mereka ini yang melayang seperti awan dan seperti burung merpati ke pintu kandangnya? Mari pergi ke ayat 12. Sungguh, bangsa dan kerajaan yang tidak mau mengabdi kepadamu akan lenyap. Melalui ramalan para nabi, Tuhan telah mendedahkan masa depan orang yang tidak kembali ke pangkuan ibu surgawi. Mereka dikatakan akan dibinasakan akhirnya. Bangsa-bangsa itu akan dirusak binasakan. Ayat 14. Anak-anak orang-orang yang menindas engkau akan datang kepadamu dan tunduk. Pada zaman ini, kita mungkin menghadapi sekumpulan orang jahat yang menindas Yerusalem, yaitu ibu surgawi kita. Memang ada orang yang menghina dan menganiaya dia. Tuhan disalibkan bukan kerana dia adalah lemah, bukan. Sama seperti Tuhan menjalani kehidupan pengorbanan menurut ramalan untuk menebus dosa anak-anaknya, sini kita dapat lihat bahwa akan ada orang yang menganiaya, orang yang menghina, dan orang yang tidak taat. Dan semua orang yang menista engkau akan sujud menyembah telapak kakimu. Mereka akan menyebutkan engkau kota Tuhan, Sion, milik yang Maha Kudus, Tuhan Israel. Ayat 20. Bagimu akan ada matahari yang tidak pernah terbenam dan bulan yang tidak surut, sebab Tuhan akan menjadi penerang abadi bagimu, dan hari-hari perkabunganmu akan berakhir. Sebelum hari-hari perkabungan berakhir, Yerusalem pasti akan terus menghadapi pelbagai situasi yang sukar. Tuhan datang ke bumi ini dalam badan.
Seperti yang tertulis dalam buku Kejadian bab 3 ayat 15. Musuh yaitu iblis, selalu menentang, menipu hati orang dengan banyak cara yang susah dipercayai, untuk menghalang mereka mempercayai kebenaran ibu secara licik. Namun, bukankah ada ramalan bahwa orang yang bertahan sampai akhir akan dipanggil kudus di kerajaan surga? Hanya apabila hari perkabungan itu berakhir, Tuhan akan mendedahkan sifatnya yang sebenar kepada anak-anaknya. Ayat 21. Pendudukmu semuanya orang-orang benar, mereka memiliki negeri untuk selama-lamanya, mereka sebagai cangkokan yang kutanam sendiri untuk memperlihatkan keagunganku. Yang paling kecil akan menjadi kaum yang besar, dan yang paling lemah akan menjadi bangsa yang kuat. Aku, Tuhan, akan melaksanakannya dengan segera pada waktunya. Tuhan dapat melakukan semuanya dari mulanya. Namun, sekarang Tuhan membesarkan anak-anaknya dengan apa? Sekarang, kita berada di tengah-tengah proses itu. Kita menghadapi banyak kesukaran dan kesulitan. Semasa hidup di dunia ini, coba mengikut jalan ini menurut ajaran Bapa dan Ibu, kita mendapati sendiri sangat berbeza daripada dunia. Ada perbezaan yang nyata dan besar antara air tawar dengan air laut. Ikan yang hidup di dalam air laut akan mati serta-merta jika diletakkan di dalam air tawar. Namun, ikan salmon menyesuaikan diri untuk kembali ke sungai asalnya. Hanya apabila ia menahan dan mengatasi kesakitan yang besar seperti itu, badannya dapat berubah dan ia dapat kembali ke tempat kelahirannya. Kalian, bukankah iman kita sekarang harus berubah? Agar kita bukan hanya ahli-ahli gereja Tuhan dalam nama sahaja, tetapi ahli-ahli yang benar-benar dapat kembali ke tanah air surgawi. Seperti pengintai di tembok Yerusalem dalam buku Yesaya bab 62, kita harus memberitakan kemuliaan Yerusalem sepanjang hari dan sepanjang malam tanpa henti. Pada hari Ibu Bapa Surgawi, saya bersungguh-sungguh minta kalian sekali lagi untuk menjadi anak surga yang sentiasa berpihak kepada Ibu Surgawi, serta menubuhkan surga abadi bersama dengan Bapa dan Ibu. Dengan ini, saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih. God bless you.